Fidelis Deus, miserere Domus. Pater Celis Deus, miserere Domus. Ili Redentor Mundi Deus, miserere Domus. Ili Redentor Mundi Deus, miserere Domus. Sancte Vincenti, ora.
Augustine, ora pro nobis. Sancte Augustine, ora pro nobis. Omnes sancti pontifices et confessores, ora te pro nobis. Omnes sancti pontifices et confessores, ora te pro nobis. Omnes sancti doctores, ora te pro nobis. Omnes sancti doctores, ora te pro nobis. Sancte Antoni, ora pro nobis. Sancte Antoni, ora pro nobis. Sancte Benedicte, ora pro nobis. Sancte Benedicte, ora pro nobis. Sancte Dominice, ora pro nobis. Sancte Dominice, ora pro nobis. Sancte Francisce, ora pro nobis. Sancte Francisce, ora pro nobis. Omnes sancti sacerdotes et levite, ora te pro nobis. Omnes sancti sacerdotes et levite, ora te pro nobis. Omnes sancti monachi et eremite, ora te pro nobis. Omnes sancti monachi et eremite, ora te pro nobis. Sancta Maria Magdalena, ora pro nobis. Sancta Maria Magdalena, ora pro nobis. Sancta Agnes, ora pro nobis. Sancta Agnes, ora pro nobis. Sancta Cecilia, ora pro nobis. Sancta Cecilia, ora pro nobis. Sancta Agatha, ora pro nobis. Sancta Agatha, ora pro nobis. Sancta Anastasia, ora pro nobis. Sancta Anastasia, ora pro nobis. Omnes sancte virgines et vidue, ora te pro nobis. Omnes sancte virgines et vidue, ora te pro nobis. Omnes sancti et sancte Dei, intercedite pro nobis. Omnes sancti et sancte Dei, intercedite pro nobis. Propitius est, o pace nobis Domine. Propitius est, o pace nobis Domine. Propitius est, o exaudinos Domine. Propitius est, o exaudinos Domine. Ab omnem malo libera nos Domine. Ab omnem malo libera nos Domine. Ab omnem peccato libera nos Domine. Ab omnem peccato libera nos Domine. Ab morte perpetua libera nos Domine. Incarnationis tue, libera nos Domine. Per mysterium sancte incarnationis tue, libera nos Domine. Per adventum tuum, libera nos Domine. Per adventum tuum, libera nos Domine. Natividadem tua, libera nos Domine. Per nativitatem tua, libera nos Domine. Per baptismum et sanctum Iesu,
passionem tuam, libera nos Domine. Et crucem passionem tuam, libera nos Domine. Et mortem et sepulturam tuam, libera nos Domine. Et mortem et sepulturam tuam, libera nos Domine. Resurrectionem tuam, libera nos Domine. Et sancta resurrectionem tuam, libera nos Domine. Et admirabilem ascensionem tuam, libera nos Domine. Et admirabilem ascensionem tuam, libera nos Domine. Spiritus Sancti Paracliti, libera nos Domine. Et adventus Spiritus Sancti Paracliti, libera nos Domine. In die judici, libera nos Domine. In die judici, requiem eternam.
eram dolore din el, sunt de rogavus auidos. Ut omnibus fideibus e functis, requiem eternam donare vineris, te rogamus adinos. Ut nos exaltire dineris, te rogamus adinos. Ut nos exaltire dineris, te rogamus adinos. Agnus Dei, qui tonis pregata mundi, pace nobis Domine. Agnus Dei, qui tonis peccata mundi, pace nobis Domine. Agnus Dei, qui tonis peccata mundi, exaudidos Domine. Agnus Dei, Christe, audinos.
Thank you.
Oh.
Thank you.
Yeah.
Thank you.